Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rahimahullah ta'ala wa adama nafa bi'ulumihi wa bimasyakhina bidaraini amin. Wa bil hadisi tawil alladhi dhakara fihi alaihi salatu wassalam fadlal ilmi qala fi akhirih yulhamuhu su'ada wa yuhramuhu al-ashqiya. Kalau di dalam kitab yang hijau ini ada di ta'liqatnya hadis yang panjang itu. Kalau hadis yang ini itu di bawahnya ada. Kalau dalam kitab yang hijau ini al-hadis bitulih zakarul mundiri fi targhib wa tarhib an Mu'az bin Jabal wa lafzuhu ta'allamul ilma fa inna ta'allumahu lillahi khasyatun wa talabahu ibadatun wa mudhaqaratahu tasbihun wal bahsa anhu jihadun wa ta'limahu liman la ya'lamu sadaqatun wa bazlahu li ahli qurbatun li'annahu ma'alimul halalil haram wa ma narusubu li ahli jannah wa huwa al-anisu bil wahsyah wa sahib bil ghurbah wal muhaddisu bil khalwah wad dalil ala sarra wad darra was silah ala al-a'da وزين عند الأخلاء يرفع الله به أقواما فيجعلهم بالخير قادة قائمة تقتص آثارهم ويقتدى بفعالهم وينتهى إلى رأيهم. يبلغ من الظلم يبلغ العبد بالعلم منازل الأخيار ودرجة العلى في الدنيا والآخرة التفكر به يعدل الصيام ومدارسة تعدل القيام به توصل الأرحام وبه يعرف الحلال من الحرام وهو إمام العمل والعمل تابعه يلهمه السعادة ويهرمه الأشقياء. Nah itu kan hadisnya panjang lah, cocok aja jersin wakil hadis tawil. Dan pada hadis nang panjang lalu kan dituliskan sidin, cuma di dalam ta'liqatnya disebutkan di sini akan hadis yang panjang. Wabil hadis tawil tersebut dalam hadis yang panjang alladzi dzakara fi alaihi wasallam fadlul ilmi, yang telah menyebutkan pada hadis yang panjang itu oleh Rasulullah SAW akan keutamaan ilmu. Qala bi akhirih, Rasulullah beliau bersabda bi akhirih, pada akhir pada hadis beliau, yulhamuhu su'ada wa yuhramuhu al-ashqiya. Dibacakanlah makna daripada hadis yang panjang tadilah. Nah, di mana disebutkan di sini di dalam kitab Targhib dan Tarhib dari Mu'az bin Jabal radhiyallahu an, lafaznya di bawahnya halaman 77. Halaman 77. Kalau untuk yang hijau nih ada di bawahnya dah hadis yang panjangnya. Di mana Rasulullah beliau bersabda yang artinya belajarlah oleh kalian akan ilmu, maka sesungguhnya belajar ilmu karena Allah itu satu khasyah, bentuk takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan menuntutnya ibadah dan memuzakarahkannya tasbih dan membahas dari ilmu itu jihad dan mengajarkan bagi orang yang tidak tahu sedekah, mencurahkan bagi ahlinya ibadah atau pendekatan diri kepada Allah, karena bahwasanya ilmu itu tempat mengetahui halal dan haram dan tempat terbitnya jalan-jalan ahli surga, dan ilmu itu adalah kawan di waktu kita al-anis itu kan maulah kita jinak di waktu kita liar, dan kawan di waktu kita di perjalanan atau berasing bil ghurbah, dan kawan bepandir waktu kita sorangan, dan yang menunjukkan atas kebahagiaan ataupun kemudaratan, dan sebagai senjata atas musuh dan perhiasan di sisi kawan-kawan. Allah Ta'ala tinggikan dengannya akan beberapa kaum, maka Allah Ta'ala jadikan akan mereka pada kebaikan sebagai panutan, sebagai pembimbing yang tegak, yang diambil akan bekas langkah mereka, yang diikuti dengan perbuatan mereka, yang sampai kepada mereka akan pendapat-pendapat mereka. Para malaikat senang
pada berkawan dengan mereka akan kaum yang ditinggikan Allah dengan ilmu, dan dengan sayap mereka malaikat. Mereka menyapu ataupun menyentuh akan mereka kaum, dan memohonkan ampun bagi mereka setiap yang basah dan yang kering, dan ikan-ikan di lautan, dan binatang-binatang yang kecil, serta binatang-binatang buas di daratan. Binatang-binatang ternaknya pun juga memohonkan ampun, karena sesungguhnya ilmu adalah hidupnya hati daripada kebodohan, dan lampu-lampunya pandangan daripada kegelapan. Yang sampai seorang hamba dengan ilmu akan tempat-tempat orang yang dipilih dan derajat-derajat yang tinggi di dunia dan di akhirat. Mentafakurkan pada ilmu menyamai akan puasa, dan memudaraskannya menyamai akan ibadah di malam hari. Dengannya disambung akan silaturahim, dan dengannya diketahui akan yang halal daripada yang haram. Ilmu adalah imamnya amal, dan amal yang mengikuti akannya akan diberikan ilham akan ilmu orang yang beruntung, dan dicegah akan ilmu orang yang celaka. Nah itu. Jadi nang ujungnya itu jangan diambil, ujung nang diambil oleh sidin. Bahwasanya diberikan ilham untuk ilmu ini orang nang beruntung, dan dicegah akan ilmu orang yang celaka. Artinya bilanya mendapatkan ilmu menunjukkan orang itu dipilih oleh Allah untuk menjadi orang nang beruntung. Bilanya kada diberi ilmu asqiya, celaka orang itu. Lalu ujar sidin, walaysa min syai'in yajma'u jami'a anwa'il khair ghairu sa'adah. Tidak ada dari sesuatu yang mengumpulkan akan semua macam-macam kebaikan selain keberuntungan. Jadi yang mengumpulkan akan semua macam kebaikan itu sa'adah aja. Bila beruntung tuh beruntung tadi bang, tak kumpul semua kebaikan itu nangaran orang beruntung. Walaysa, dan tidak ada jadisidin min syai'in dari sesuatu yajma'u jami'a anwa'il khair yang mengumpulkan akan semua macam-macam kebaikan ghairu sa'adati, selain sa'adah. Bisa juga bacanya ghaira lah. Namun ghaira itu berarti kalamnya tam, ya kah? Kalamnya tam berarti fa'ilnya huwa yajma'u, kembali kepada syai'. Walaysa min syai'in yajma'u jami'a anwa'il khair ghaira sa'adah, ya kah? Ghaira kalamnya kalam nakis kah? Kalam tam. Amun kalamnya nakis berarti ghaira, amun kalam tam berarti ghaira, ya kah? Sudah sempurna fa'ilnya. Dan tidak ada sesuatu yang mengumpulkan itu sesuatu akan semua macam-macam kebaikan selain keberuntungan. Walaysa min syai'in yajma'u jami'a anwa'i syarr siwa syaqawah. Dan tidak ada yang mengumpulkan, tidak ada sesuatu yang mengumpulkan akan semua macam-macam kejahatan keburukan selain kecelakaan. Jadi bila beruntung tuh semua kebaikan dapat, bilanya celaka tuh semua nang jahat-jahat karena oleh karenanya sini madahakan nang dapat ilmu itu orang suada, nang dicegah akan ilmu orang nang asqiya, orang nang celaka, waliyadzubillah. Kemudian lagi faqad alimta bima taqaddama annahu la uzra li jahilin 'inda Allah fi tarkil ilmi. Maka sungguh telah kau ketahui dengan apa yang telah terdahulu bahwasanya tidak ada uzur, tidak ada alasan, tidak ada keuzuran bagi orang yang jahil di sisi Allah Ta'ala pada meninggalkan ilmu. Namun ibaratnya kini di akhirat bepadah Allah Ta'ala ulun beuzur, minta maaf, buahnya beralasan macam-macam. Ulun kada tahu, kada kawa nita. Kenapa? Karena hidup di zaman apalagi wah ini ya Allah banyak benar orang nang malajariakan. Kita kada hidup di zaman nang ibaratnya kelupang nang begana jauh pada orang kada. Faqad alimta bima taqaddama annahu la uzra li jahilin 'inda Allah fi tarkil ilmi wa kadzalika la uzra li 'alimin fi tarkil 'amali bi ilmihi. Nah iya abnana. Demikian juga tidak ada keuzuran bagi orang yang alim pada meninggalkan mengamalkan lawan ilmunya. Jadi bilanya kada tahu belajar, bila tahu amalkan. Itu maksud sidin. Bilanya kada tahu belajar, bila sudah tahu amalkan. Jadi peribahasanya orang kada tahu kada mau belajar, orang nang tahu tapi kada beramal sami-sami.
sama ngarannya tak orang nang kada tahu kada mau belajar, orang nang tahu kada mengamalkan, sama ngarannya punya di sini. Nah iya nih itulah ya Allah ya Rabbana iyam nih. Jadi mudah-mudahan kita belajar, mudah-mudahan diberikan hidayah taufik, lalu kita mau mengamalkan apa yang kita pelajari insyaallah. Amin ya rabbal alamin. ومثل الجاهل المقصر في طلب العلم الواجب عليه كمثل عبد أرسل إليه سيده كتابا يأمره فيه بأشياء وينهاه فيه عن أشياء فلم ينظر في تدل ذلك الكتاب ولم يعرف ما فيه أصلا مع القدرة على ذلك لتمكنه منه. Perumpamaan orang nang jahil, nang taksir pada menuntut akan ilmu nang wajib atasnya, itu sama nang kayak seorang hamba yang mengirimkan kepadanya oleh tuannya akan surat ataupun kitab buku. Di dalam buku itu, di dalam surat itu, tuannya menyuruhinya macam-macam, tuannya melarang inya macam-macam. Tapi inya kada maliliati lawan buku tuh, kada mau tahu lawan isinya, padahal inya kawa aja, mungkin aja iba dikirim, nah dibuka mungkin aja. Ya kalau mun sudah surat dari si anu maka lakas benar membukanya, ya Allah. Nah ini nih ibaratnya tuh dikirimi buku tapi kada dililihati. Ini sama aja pangjualah ya kalau terkadang ya ulun mohon maaf ya kalau dahulu ulun rancak dahulu rancak ya artinya ada sekali dua kali lah bahasanya kalau dahulu itu bila yang ada amaliyah tulisakan fotokopiakan bagiakan dahulu rancak ulun nangka itu. Tapi terkadang sudah ditulisakan, sudah difotokopiakan, sudah dibagiakan, masuk dalam tas sabulan kada keluar. Pada tas nang fotokopian toh ditakuni seminggu dua minggu hafalah mana hafal tabajakin gak ada. Ada kalinya ya kalah. Itu juga aja sih terkadang minta tulisakan guru ya tulisakan atau kebiakan bagiakan nah kalinya dibacakin katanya juga pulang amalannya itu wah ini ambil bagiakan ambil ini iya kah itu lah habis. Nah amunnya wadai kita simpan dalam tas maka bersamut kamu ya kalau terkadang ya kalau bila sarwan itu terkadang nih mohon maaf bibinian tas ganal jangan diisi wadai. Iya sampai piringnya masuk ke dalam tas. Memang kayak apa? Ya iya habis bau hurang buat. Cuma tuh kira-kira videonya aja kisahnya aja kalau tahu bujur katanya Allah alam. Iya karena ada aja nang buat ampun orang ya kalau kan kasihan gitu. Bila gana-gana itu soalnya isinya buat deh. Nah jadi perumpamaan orang nang kada tahu nang taksir tadi itu nang kaitannya dikirimi surat, dikirimi buku, tapi kada dilihati, kada dibacai, padahal kawa aja tuh bahasanya membacai itu kawa aja membuka itu. Kemudian wa masalu alimil ladzi lam ya'mal bi amalih. Nah inilah mudah-mudahan nah kada termasuk. Dan perumpamaan orang nang alim nang kada mengamalkan non ilmunya kama saliman nazara fi kitab sayyidih, sama nang kayak orang nang memandang pada kitab ataupun buku tuannya. Wa alima ma fihi, dan ia tahu akan apa yang ada di dalamnya, tapi falam yamtasil li syai'in min awamirih, ia tidak menunaikan, tidak menjunjung bagi sesuatu daripada perintahnya, wala majtanib syai'an min nawahi, dan tidak menghindari meninggalkan sesuatu daripada larangannya, allati nassa 'alaiha fi kitabih, yang sudah ditulisakan dinaskan atasnya di dalam kitabnya. Nah itu sama aja tuh jadinya melihat, nah membaca ini suruhan, ini larangan, tapi suruh kada digawe, larang kada dihindari. Itu orang nang alim nang kada mengamalkan lawan ilmunya. Panzur rahimakallah hal tara taksiran asna'a min taksir hadainil abdain fi haqqi sayyidihima.
pandang oleh engkau, rahimakallah, semoga Allah memberikan rahmat akan engkau. Hal tara taksiran, adakah engkau melihat akan ketaksiran asna'a yang lebih jelek, yang lebih jahat, min taksir hadina abdain, daripada taksir dua orang hamba ini, fi haqqi sayyidihima, pada hak tuan keduanya. Wa hal taqumu lahum 'inda hujjatun aw uzrun, kawalah kira-kira menegakkan akan dalil, akan alasan, akan keuzuran bepadah bahwasanya pian kada mengirimi buku ada. Insyaallah pian semalam kada ini sudah kada kawal lagi. Wahal, dan adakah taqumu lahum 'inda hujjatun, adakah berdiri bagi keduanya itu hujjah, dalil, alasan, keuzuran. Wahal ahadun ahaqqu bil iqabi wan nakali minhuma li jara'atihima wa qillati ta'zimi lazlihima, adakah seseorang yang lebih berhak dengan mendapatkan siksa dan hukuman daripada mereka yang berdua ini, karena beraninya mereka yang berdua dan sedikit memperhatikan akan kemuliaan daripada tuan yang berdua ini. Nah, itu telah peribahasanya tuh. Kira-kira telah namun ibaratnya nang dapat surat tadi teh. Nah, kada dibuka-buka ibadah ditakuni, lalu alasan macam-macam, kira-kira sarek kalau tuannya, ya kan? Nah, nangka itu juga peribahasanya. Seyogianya kita sebagai seorang hamba Allah Subhanahu wa taala, sudah diutus rasul, sudah diberikan pedoman hidup Al-Qur'an, tapi tetap Al-Qur'annya kada baca, kemudian lagi kada dipahami, kada diamalkan. Waliyadzubillah. Ada kalau dalam kisah mungkin ya kalau bukan pian mendengar langsung teringat Habib siapakah nama kisah, ada kalau namanya ada salah seorang pekerja bangunan, entahlah pekerja bangunan, insya Allah mungkin sudah disampaikan. Nah, pekerja bangunan teh, pekerja bangunan ya kan, lalu anak abih bagawi, entahlah anak abih bagawi, lalu pada lawan tuan bahwasanya ulun hendak abih bagawi, ujar tuan, ayuha cuma sebelum kamu bagawi, ikam ulah dulu rumah sebuah, ulah akan rumah sebuah, ulah akan rumah sebuah, ulah anak melakas, anak lakas tuntung bagawi, anak abih lakas, lalu menggawi rumah nih, balakas lakas bahannya asal, gawiannya asal lakas tuntung aja, hendak lakas abih. Sudah tuntung bepadah lawan tuannya, sudah tuntung rumah nang pian suruh ulah. Nah, itu bang apa? Ujar nang tuannya nih, bosnya, rumah tuh gasan nikam. Iya, lalu rumah tuh gasan nikam. Ya pak aku aja kenyak tahu tadi pada gesen aku, bahan nang harot. Ya kalau mau ulah nang paling bagus tadi bang, tapi ya kada tahu teh pada gesen seorang. Nah, adapun amal itu nyata kita tahu gesen kita. Amal itu gesen kita, kada gesen orang bang. Gesen kita. Nah, amun ba amal ibadah nang asal gawi tadi itu sama nang kayak itu tadi teh. Asal tuntung aja gawian. Sembahyang asal tuntung, puasa asal tunai, asal aja. Ya tadi itu gasan nikam. Ya kan? Iba sudah kaina di akhirat melihat, nang kayak apakah nilai sembahyangnya, nang kayak apakah nilai puasanya. Cakanya aku tahu jadi sama magasan aku sudah dipadahakan orang. Laha makasabat wa 'alaiha maktasabat, sudah dipadahakan gasan nikam. Kada gasan siapa kada. Laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Nah itu perbandingannya ya bang lah, perbandingan realnya tenang kayak itu tak. Mana tadi teh? Nah, oleh karenanya Jasiden nang lebih berhak mendapatkan hukuman itu teh orang nang kada tahu, nang kada mau belajar, waliyadzubillah orang nang alim nang kada mau beramal. Ini nah habis bulik nih kina nah ya kalah sampai ke rumah ya kalah, sampai ke rumah, masuk rumah ada nang dibaca ya kalah, napa bacaan masuk rumah. Nah, napa bacaan masuk rumah?
Bila ada keluarga yang masih bangun, salim ala ahlik, intakala ucapkan salam atas keluarga ikam ya Rasulullah. Idza dakhalta baitak fasallim ala ahlik. Bilanya masuk rumah ucapkan salam. Itu kan ilmu ngarannya tah. Masuk rumah assalamualaikum. Ini kada masuk rumah langsung bumamai digang. Apa? Mana menutup lawang kok ambil apa gugur gambar. Gencangan menutup lawang ya kaulah bemamai aja kebian ya kan, jangan salam dulu masuk rumah assalamualaikum. Itu menibaranya ada masalah dipandilakan baik-baik ya kalau itu. Nah kemudian bernyata dia bang ya Rasulullah ucapkan salam lawan siapa, lawan aku, assalamualaikum ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh, dibaca surah Al-Ikhlas. Itu kalau dibaca surah Al-Ikhlas, siapa yang masuk rumah membaca surah Al-Ikhlas maka inya sugih. Pian anak sugih amalakan itu insya Allah, yakin nih juga bila masuk rumah baca Al-Ikhlas sugih insya Allah. Ini terkadang ragu namun gak ada begawiunya nang ngalih banner ya kalau tuh begawi ngarnya tak begawi tak masuk rumah tak baca Al-Ikhlas itu kan begawi ngarnya begawi insya Allah, yakin lawan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu umpamanya sampai lo kamar anda guring banyak sunnah Nabi ya kalau nang bismillah Allahu akbar napa bismillah Allahu akbar napa bismillah Allahu akbar membarasihi tilam kibas tilam bismillah Allahu akbar bismillah Allahu akbar ya kalau bismillah Allahu akbar mengkibas tilam ya kah dikibas kalau pina ada halilipan ya, dikibas tilam. Nah itu hendak kuring dikibas tilam, hendak kuring bacaan berdoa bacaan itu kan amaliyah karena itu. Jadi nang halus-halus itu mudah-mudahan tuh kawan amalakan itu meningkat menjadi nang ganal-ganal insyaallah. Kemudian lagi pahdaran takuna ahadar rajulain al-masyumain, maka hindari engkau termasuk atau engkau jadi akan salah seorang daripada dua orang ini yang dihinakan atau yang tercela ataupun yang jelek ini. Al-jahil alladzi la yata'allamu awil alim alladzi la ya'malu, ialah orang yang jahil yang kada mau belajar atau orang yang alim yang kada mau beramal. Itulah ahadil rajulin al-masyumain tadi teh, orang yang kada tahu yang kada mau belajar atau orang yang alim yang kada mau beramal. Fatahliku maka engkau celaka ma'al halikin beserta orang yang celaka, wa takhsir dunia wal akhirah, dan engkau akan rugi dunia dan akhirat. Dzalika huwal khusranul mubin, itulah kerugian yang nyata. Wa amal ittisa'u bil ulumi diniyah an-nafi'ah wa amal ittisa'u bil ulumi diniyatin nafi'ah wal istiksaru minha wa ziyadatu ala qadri hajah badarika min azamil wasaili ila Allah. Adapun memperluas pada ilmu-ilmu agama yang manfaat dan memperbanyak darinya dan menambah atas kadar nang hajat, maka yang demikian itu termasuk paling ganal wasilah untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ditambah ya pulang ditambahi dibanyaki ilmu nang wajib-wajibnya sudah ditambah pulang lawan nang sunnah-sunnahnya nang manfaat di mana ilmu agama an-nafi'ah jazilin tadi dah itu min azamil wasail ila Allah, termasuk paling ganal wasilah untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Wa afdalul fadail indallah, dan yang paling ganal pulang keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, walakin ma'al ikhlasi liwajhillah fi talabil ilmi, tetapi beserta ikhlas semata-mata karena Allah di dalam menuntut ilmunya. Ini alhamdulillah, mudah-mudahan. Walakin jadi mendebarnya nang di buku nang kuning walakum salah. Walakin ma'al ikhlasi liwajhillah fi talabil ilmi. Tetapi ma'al ikhlasi beserta ikhlas liwajhillah karena Allah fi talabil ilmi, pada menuntut ilmunya. Jadi ikhlas semata-mata karena Allah, itu bukan tujuan yang lain. Menuntut ilmu karena melaksanakan suruhnya Allah, karena melaksanakan suruhnya Rasulullah, karena berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah, karena kita tahu ilmu adalah wasilah untuk menuju Allah Subhanahu wa taala.
Wa ma'a mutalabatin nafsi bila amali bima ta'lamu, beserta menuntut akan diri dengan mengamalkan dengan apa yang ia ketahui. Ta'lamu an-nafsulah dengan apa yang diketahui oleh dirinya tadi. Kemudian wa ta'limuhu li ibadillahi muridan bidzalika kullihi wajhallahi wad daral akhirah. Lalu melajari akan pulang bagi hamba-hamba Allah, tujuannya dengan demikian semua semata-mata karena Allah dan mengharapkan akhirat. Wa tilkal martabatu allati tali martabatan nubuwah, itulah martabat yang mengiringkan martabat kenabian. Wa jami'u maratibil mu'minin anzalu minha, dan semua martabat-martabat orang yang beriman itu di bawah daripada nang martabat ini. Jadi martabat nubuwah, kemudian martabat ulama. Martabat ulama yang artinya mengajarkan akan ilmu semata-mata karena Allah Ta'ala, dan ia pun menuntut akan dirinya untuk mengamalkan akan ilmunya itu maksudnya tadi itulah. Nah, jadi mudah-mudahan yang kita ketahui itu sedikit kita berusaha untuk mengamalkan sambil kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan diberikan istiqamah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Fa innal ulama al-amilin wallahu a'lam bissawab. Karena ulama yang mengamalkan itulah wasitah antara Rasulullah dan antara orang-orang yang muslim. Jadi perantara antara Rasulullah dengan hamba-hamba Allah yang lain adalah ulamaul amilin. Oleh karenanya doa yang dilajarkan oleh guru-guru kami dahulu bila tuntung pengajian napa Allahumma ba'alima 'allamna wa 'allimna wa yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin. Waj'alna minal ulama'il amilin, dan jadikan kami ya Allah minal ulama'il amilin, dari para ulama yang mengamalkan akan ilmunya. Karena itu yang kita harapkan, ilmu yang manfaat, ilmu yang diamalkan. Itu kan maksudnya kita minta kepada Allah ilmu nafi', ilmu yang manfaat, ilmu yang bermanfaat utamanya untuk diri kita dan mudah-mudahan bermanfaat untuk orang lain. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah, mudah-mudahan sabarataan kabul hajat dunia dan akhirat. Mohon maaf minta ridha para habaib, para syarifah, sabarataan guru-guru, ulul minta halal minta ridha, mohon maaf lahir dan batin. Senangailah terus buka pulang. Berilah sabarataan lah. Itu tadi bila masuk rumah apa teh? Al-Ikhlas. Mudah-mudahan jadi masuk rumah Al-Ikhlas, masuk rumah Al-Ikhlas. Ya kalau itu dibaca Al-Ikhlas. Pokoknya bila masuk rumah Al-Ikhlas dibaca. Insyaallah. Bila sudah sugih, kesugihnya gezan ibadah kepada Allah, ya kah? Kadang gezan macam-macam ulang, ya kah? Gezan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berilah sabarataan. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.